Cek buka dia. Mabener matur kamu. Weh, saja sakti widagda wisésa anak buka déwa. Wati, kita wani, wamadu madu Hyang Durga. Weh, dong sada wani anak buka déwa mamada linggan Ida Hyang Durga Déwi. Eh, pisuna cai, pisuna cai. Menawa kita sampun pamurha mawitaning wisésan kakanda kaya begini. Mirib cai sida nawang jani kawisésan mangkene. Ulun ayu manani. Sunda, mabener, kaya kayang sato ratu. Opan kita polih panugraha Hyang Déwata Nawasanga. Nanging ulun juga polih panugraha Hyang Déwata Nawasanga. Yén kita menari juga, ulun natan lebih ikang kawisésan tu kaya mangké. Nandang pecah, bukan hantu kaya mangké. Dah, hantu kaya mangké. Oh, ya, ya, Deko. Ayo, kita akui kujar, ya, ya, Deki. Lah, tetokakan kawisayan tu kaya begini. Lah, yang begini patah dulu. Iya. Ini, oh, anak maraga sakti-sakti. Wih, sesa, maka kali. Ingat, mateman menadi panas. Apa narin idone lakar dirupuk menadi panas, Pati Raja? Arin idone lakar Wisnu lilukum. Iya, tuh. Gunung Wisnu matemahan menadi Banaspati Raja. Laksana iya. Apan kakan sampun. Déwa Ratu Agung, Dur. Déwa Ratu. Kénkén lakar rasa Radén Suminene. Dini suba nyinahang anaké uning, anaké mlajahin sastra, kéwala ja lenyap anak margiang yadnya, sastra, ini lakar. Wéh, wéh, pralaya, pralaya jagat. Turun, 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 Ratu. Ampun, macihna angan dané, angan Ida. Buin sangkaning anak goéné mawinan Ida dados palah masa maton. Oh, mawinan ulian anak luh aukud panawang beli. Déwa Ratu. Oh, ané mawinan. Nganti maketérang Ida, Ida ngetok. Ida menawi sisip adi pungkasan anak dané. Déwa, Déwa Sang Upasuta anak ibu Déwa. Saja sakti wilaga anak ibu Déwa, kéwala kéné. Omong kén kesaktian Déwa sing bakal makila. Sangsaya. Aduh.